الصيام، فإذا خطب الصيد على المنبر فلا يتكلم والإمام يخطب فقد لغوت. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا عذابكم الله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر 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 الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الحمد لله الحمد لله الذي لا يخيب من أمله ولا يرد من سأله. ونسأله سبحانه وتعالى أن يجعلنا ممن إذا أنعم عليه شكر وإذا ابتلي صبر وإذا أذنب استغفر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأتوب إليه توبة عبد ظالم لا يملك نفسه ضرا ولا نفعا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أرسله للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فمبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا. اللهم صل وسلم وبارك وكرم ومجد وعظم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز من اتقى وخاب من طغى. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Saat ini kita berada pada hari-hari khusus untuk bertakbir. Hari-hari khusus untuk mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Semenjak kemarin sampai nanti hari tasyrik, kita diperintahkan untuk senantiasa bertakbir kepada Allah Subhanahu wa taala setiap selepas melaksanakan salat, baik itu salat fardu ataupun salat sunnah. Apabila kita renungkan, kita umat Islam selalu diingatkan untuk bertakbir. Dalam setiap hari kita mendengarkan lantunan azan setidaknya sehari 5 kali. Azan dan iqamah itu kata pertama yang dilantunkan adalah kalimat Allahu Akbar, Allahu Akbar, yang tidak lain adalah kalimat takbir. Allah Maha Besar dan Allah Maha Besar. 5 kali kita melaksanakan salat 5 waktu. Kalimat pertama yang diucapkan ketika kita salat adalah takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar. Begitu juga
Di dalam sholat, setiap gerakan kita berpindah gerakan dari berdiri ke rukuk, sujud, duduk, selalu di setiap gerakan itu adalah disela-selai dengan kalimat takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bahkan di hari raya seperti Idul Adha yang saat ini kita ada di dalamnya, di hari kita untuk bergembira, maka syiar kita adalah dengan bertakbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Pernahkah kita merenungkan untuk apa kita selalu diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bertakbir? Semua itu tidak lain dan tidak bukan agar kita memiliki jiwa takbir. Jiwa yang menganggap segala sesuatu yang ada di dunia ini adalah kecil. Tidak ada yang lebih besar, tidak ada yang lebih agung, tidak ada yang lebih istimewa dan tidak ada yang lebih besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah yang maha luhur, Allah yang maha agung. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman di dalam Al-Qur'an, "Lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa huwal aliyyul azim." Dan milik Allah apa yang di langit, apa yang di bumi, dan Allah adalah yang maha tinggi dan maha agung. Kalau kita renungi makna ini, maka seharusnya kita umat Islam tidak perlu merasa takut selama kita mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Tidak perlu kita khawatir akan musuh-musuh Allah selama kita mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Baik musuh memiliki senjata yang lengkap, yang modern atau apapun kekuatan untuk merusak Islam, janganlah kita takut selama kita mempunyai jiwa takbir, jiwa selalu mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Mari kita renungkan bagaimana jiwa takbir para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan jiwa takbir para sahabat ini, para sahabat dapat menaklukkan dua negara adik kuasa, Romawi dan Persia, dengan perlengkapan senjata seadanya. Tapi dua negara adik kuasa yang saat itu, Romawi dan Persia, takluk di para sahabat, Sayyidina Khalid bin Walid dan para sahabat yang lain, karena para sahabat memiliki jiwa takbir. Tidak perlu takut dengan musuh yang berlipat mungkin kekuatannya. Mari kita renungkan bagaimana perang Badar yang 3 kali lipat kekuatan musuh dibandingkan dengan kekuatan Islam. Tapi bagaimana muslimin dapat mengalahkan kekuatan musuh kafir Quraisy? Karena orang muslim saat itu memiliki jiwa takbir yang kuat. Nabi Allah Daud alaihissalam yang lemah dapat mengalahkan tentara Jalut yang kuat, karena Nabi Allah Daud alaihissalam memiliki jiwa takbir yang kuat. Selama kita mengagungkan Allah, selama kita bersabar dan membela ajaran agama Allah, sekecil apapun jumlah kita, selama apapun kuat kita, ketahuilah Allah Subhanahu wa taala yang maha besar. Ketahuilah Allah Subhanahu wa taala yang maha kuat. Ketahuilah Allah Subhanahu wa taala yang maha mampu, maka tidak ada yang dapat menghalangi kejayaan Islam. Betapa benar Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan bi'idznillah. Wallahu ma'as sabirin." Berapa banyak golongan yang sedikit dapat mengalahkan golongan yang banyak dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Allah adalah selalu bersama orang-orang yang sabar. Jiwa takbir inilah yang selalu ada pada diri para pejuang Islam, terutama di Nusantara, di negeri Indonesia yang kita cintai. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Kalau kita mau berpikir Indonesia merdeka bukan karena kekuatan senjatanya. Indonesia merdeka bukan karena kekuatan militernya, tidak. Tapi Indonesia merdeka adalah dengan mempunyai kekuatan takbir yang besar. Kekuatan jiwa takbir yang besar. Segi ekonomi lemah, segi senjata lemah, apapun lemah, dukungan internasional saat itu lemah. Tapi bagaimana Indonesia bisa merdeka? Karena para pejuang-pejuang di Nusantara ini memiliki jiwa takbir yang besar. Dan hal ini ditegaskan oleh Bung Tomo, salah satu pejuang Islam salah satu pejuang Indonesia yang ada di Indonesia. Beliau mengatakan, andai tidak ada kata takbir, saya tidak tahu bagaimana cara membakar para semangat pemuda untuk melawan penjajah.
Maka setiap kali Anda bertakbir, hadirkanlah keagungan Allah Subhanahu wa taala. Kalimat takbir Allah Maha Besar, cantumkan dalam hati kita bahwa tidak ada yang lebih besar dari Allah. Tidak ada kekuasaan yang dapat mengalahkan kekuasaan Allah. Tidak ada kekuatan yang dapat menguatkan kekuatan Allah Subhanahu wa taala. Jauhkan semua rasa takut kecuali kepada Allah. Dengan demikian kita akan menjadi bangsa yang selalu jaya dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Masyiral hadirin rahimakumullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Hari-hari ini juga adalah hari-hari untuk berkurban. Mulai hari ini sampai 3 hari ke depan, kita dianjurkan untuk menyembelih hewan kurban untuk diberikan kepada saudara-saudara kita yang membutuhkan. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Fasholli li rabbika wanhar." Dan salatlah untuk Tuhanmu dan berkorbanlah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, "Ma amila adamiyun min amali yaumin nahrin ahabba ilallahi min ihraqid dam." Tidaklah suatu amal yang beramal anak turunan Adam manusia yang lebih dicintai oleh Allah Ta'ala di hari Idul Adha ini daripada mengucurkan darah kurban, yaitu mengorbankan hewan yang telah disyariatkan. Berkurban adalah salah satu sarana untuk menumbuhkan jiwa berkorban. Mengorbankan harta bukanlah hal yang mudah. Banyak orang mampu mungkin membeli mobil mewah. Banyak orang mampu membangun gedung yang luar biasa. Tapi sedikit orang yang tapi untuk membeli hewan kurban yang kecil seperti kambing pun mereka mungkin tidak mampu. Ketamakan dalam jiwa manusia adalah menjadi penghalang untuk berkorban. Ketamakan pada harta itulah, cinta dunia itulah yang menghalangi kaum munafikin dahulu untuk ikut berkorban di jalan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Sayaqulu lakal mukhallafuna minal a'rab, syaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana, yaquluna bil alsinatihim ma laysa fi qulubihim." Dan orang-orang Badui yang tertinggal akan mengatakan, harta dan keluarga kami telah merintangi kami untuk berjuang jalan Allah, maka mohonlah ampun untuk kami. Tapi mereka mengharap ampunan itu adalah mengucapkan hanya dengan lidah, bukan dengan hatinya, alias ini adalah orang-orang yang disifatkan oleh Allah Ta'ala sebagai orang-orang munafik. Untuk menghilangkan ketamakan inilah, untuk menghilangkan kekikiran dan ketamakan inilah Islam mensyariatkan zakat. Untuk menghilangkan ketamakan dan kekikiran inilah syariat Islam mensyariatkan bersedekah. Untuk menghilangkan hal inilah syariat juga mensyariatkan, Islam mensyariatkan di dalam hari raya Idul Kurban ini untuk menyembelih hewan kurban. Semua itu agar kita terbiasa mengorbankan harta untuk agama. Sebab siapa saja yang tidak mampu mengorbankan hartanya untuk agama, bagaimana ia mampu mengorbankan jiwa dan raganya untuk agama? Oleh sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengancam dengan keras mereka yang memiliki banyak harta namun tidak mau berkorban. Beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kana lahu sa'ah wa lam yudahi fala yaqrabanna musallana." Barang siapa yang mempunyai keluasan harta tapi dia tidak berkorban, maka jangan mendekati masjid-masjid kami, tempat salat-salat kami. Berkorbanlah jika Anda mampu, jangan merasa berat. Ketahuilah bahwa jika Anda mengeluarkan seluruh harta yang Anda miliki untuk berkorban, itu belumlah dapat menunaikan satu saja dari nikmat Allah yang Allah anugerahkan kepada kita. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jika kita mau menghitung satu nikmat Allah, maka kita tidak mampu menghitungnya. Apalagi Allah Subhanahu wa taala telah banyak memberikan nikmat kepada kita. Tumbuhkanlah jiwa berkorban. Dengan berkorban, siapa saja yang telah tumbuh dalam dirinya jiwa berkorban untuk Allah, maka ia rela walau harus mengeluarkan semua hartanya. Lihat bagaimana, perhatikan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Beliau ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam mengumpulkan harta untuk di jalan Allah Subhanahu wa taala, maka Sayyidina Abu Bakar Siddiq mengeluarkan seluruh hartanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Dikeluarkan, disedekahkan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Sampai-sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq, "Ma abqaita li ahlik?" Apa yang kau sisakan untuk keluargamu? Apa yang kau sisakan untuk keluargamu kalau semua hartamu telah kau sedekahkan, wahai Abu Bakar? Maka Sayyidina Abu Bakar dengan mantap menjawab,
dengan yakin dan mantap beliau menjaga abgaitu lahum Allah wa rasulah. Aku sisahkan untuk keluargaku Allah dan Rasulnya. Inilah dua hal yang sudah lama hilang dari umat Islam, yaitu jiwa takbir dan jiwa untuk berkorban. Ayo dengan momen Idul Adha ini kita kembangkan lagi, kita bangkitkan lagi jiwa takbir dalam diri kita, jiwa korban dalam diri kita. Semoga jiwa takbir dan jiwa korban yang selalu diingatkan di hari Idul Adha ini meresap ke segala lapisan masyarakat Islam, sehingga kita dapat kembali merasakan kejayaan Islam yang telah lama pudar. Amin amin ya rabbal alamin. Inna ahsanal kalam wa ablaghan nizam kalamullah malikil alam. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqaulihi yahtadil muhtadun wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'il فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدينا ولوالديكم ولجميع المسلمين إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الحمد لله نحمده ونستعينه ونسترشده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده. اللهم صل وسلم وبارك وكرم ومجد وعظم على سيدنا ومولانا وحبيبنا وشافينا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أنه لا أنفع للإنسان في هذا الزمان من ثلاثة الخصال الصدقة في السر والإجهار واستغفار أطراف الليل وأطراف النهار عن الليل وأطراف النهار وكثرة الصلاة على النبي المختار فصلاتكم عليه من أعظم القربات وأفضل الطاعات ومن أقرب الطرق المواصلة إلى رب البريات. فقد أمركم الله سبحانه وتعالى بأمره بدأ بنفسه وثنى بملائكة مصبحة بقدسه وثالث بكم أيها الإنس والجن فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على إمام الموحدين وعلم المهتدين وقائد الغر المحجلين سيدنا ومولانا وحبيبنا رسوله وأمين على وحي وتنزيل أبي القاسم سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم وعلى آله وصحبه الناصرين لشريعته والمهتدين لحفظه المتابعين لسنته والتابعين لهم بإحسان ليوم الدين. ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا الخلفاء الراشدين سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وحسن
وعن سائر أصحاب رسول الله وأزواج رسول الله وأهل بيت رسول الله أجمعين وعن التابعين ومن تابعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات. اللهم اجعلنا بتذكيرك منتفعين ولكتابك سنة رسولك متابعين وعلى طاعاتك مجتمعين وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم أصلح ولاتنا وأمراءنا وكل من وليته من أمورنا وأمور المسلمين. اللهم استر عوراتنا وأمن روعاتنا وغزر أمطارنا وأرخص أسعارنا واشفي مرضانا وعافي مبتلانا وارحم أمواتنا وأصلح أحيانا يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح النية والذرية واجعل حاجة كلها مقضية دينية ودنيوية وأخروية بجاه خير البرية. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واستغفروه يغفر لكم ولا ذكر الله الأكبر. الله أكبر الله